Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas and KBP Philippine Standard Time halay sa Pag-asa sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdito po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. DCGB GB garantisadong bareta. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, nakatutok sana si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pribadong paghururon sa Malacanang kung kaya haros 4 na aldaw na dahil siya nahihiling kan publiko. Ini ang sinabi ni Palace Press Officer Abogada Claire Castro sa ginibong press briefing ngunyan na aldaw. Afuera ka ini siniguro ni Castro na daing patakot sa buhay kang presidente. Sa ngunyan, alagad ipinahayag ka ini ang dating naging patanid ni Vice Presidente Sara Duterte kontra sa presidente. Nahiling kan publiko si Marcos kan September 20 kan bisitahon ang Dr. Jose Fabella Memorial Hospital duman sa Santa Cruz, Laguna asin panginutan ang paglansar kan White Beep Card sa Legarda Station kang LRT2 sarong aldaw bagon mahiwasan na hiro protesta kontra korupsyon sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto, papadarhan kan Departamento de Obras Publicas nin surat ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC tanganing hilingon ang pag-freeze sa sobra sa 5 bilyones de pesos na kantidad kan lunadan kan mga personalidad na invuelto sa anomalya sa flood control projects. Pinakang dakula ang sobra sa 4.7 bilyones de pesos na air assets ni Congressman Zaldico na kumpuesto ng sarong private jet asin nagkapirang helicopters. Haros kabangang bilyon de pesos naman na mga lunadaan ana pigpapa-freeze kan AMLAC sa pagsadiri kan 26 na dating opisyal kan DPWH asin mga contractors. Pinakang dakula kay Zara Diskaya na minamontar nin 218 milyones de pesos sa sinagom kaini na si Pacifico Diskaya na igwang 59 milyones de pesos na lunadan, kantidad ning lunadan. Siring man si Bryce Hernandez na igwang ning sobra sa 35 milyones de pesos na kantidad nin sasakyan. Nadiscobre ang mga nasabing propriedad basado sa report kang Land Transportation Office asin kan Civil Aviation Authority of the Philippines na ipinagsumitir kay Secretary Dizon kan DPWH. Preparado si dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez na isuko sa mga otoridad ang sayang computer asin ang kaput niyang sarong kahon na ebidensyas katakod kan mga maanomalyang flood control projects. Sigun ini kay Abogado Raymond Fortun, abogado ni Hernandez kung saan enot nang na-turn over ni Hernandez ang sarong kahon na ebidensyas sa opisina kan Sargento de Armas kan Sabado mantang nakatalaan niya na aldaw ang pag-turn over niya kan computer sa Departamento de Justicia. Mawot ni dating DPWH asin Assistant District Engineer Bryce Hernandez na makalaog sa Witness Protection Program sigun sa sayang abogadong si Abogado Raymond Fortun.
Sigun kay Fortune ang hagad ni Hernandez, kabalyo kan mga impormasyon na kaput niya katakod kan kontrobersyal na flood control projects. Voluntaryo naman na ibinalik kan dating opisyalan sa iyang 12 milyones de pesos na kantidad na GMC Denali sa Independent Commission for Infrastructure. Plano kaining ibueltaman ang sa iyang 300 milyones de pesos na kantidad na Lamborghini Urus. Alaga day ini na idagos dahilan tanawara ang liabe. Sinabi ni Fortune na nag-aasa si Hernandez na akoon kan DOJ ang sa iyang aplikasyon tangani makapagtao pa ning impormasyones na makakatabang sa investigasyon. Sa iba pang bareta, nakaresibi ang haros 17,000 na evacuees ning libreng bulong asin konsultasyon hali sa Departamento de Salud sa mga evacuation center sa Cagayan Valley. Siniguro ka nasabing serbisyo base naman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nasabi ng pagtataon nin serbisyo. Mientras maabot man sa 266 na evacuation center sa Cagayan Region ang nahatudan nin tabang kanasabing ahensya. Nagkapera sa mga serbisyos kan DOH sa mga evacuation centers iyon padagos na pagmonitor sa nutrisyon kan mga aki, blood pressure monitoring as in first aid sa mga tawong apektado kan bagyo. Padagos ang koordinasyon kan o kaya ipinahayag kan National Electrification Administration na 32 na electric cooperative sa anom na rehiyon ang afektaran kan Super Typhoon Nando asin pinakusog na habagat. Tulong kooperatibas kasabay ang Abreco, Batanelco asin INEC ang naka-experience ning kabilugan na pagkawara ning kuryente mantang walo ang may partial brownouts kasabay ang Batelec 2, Beneco, Cagelco 1 and 2 asin iba pang kooperatibas. Mantenido naman na normal ang operasyon kan 21 pang ibang kooperatibas. Padagos ang koordinasyon kan Departamento de Enerhiya sa National Irrigation Administration, National Power Corporation, Department of Interior and Local Government asin mga lokal na gobyerno bilang preparasyon sa epekto kan bagyong Upong asin sa posibilidad na maapektaran ang mga transmission lines asin linya nin komunikasyones. Sigun sa Energy Department, alagad na ibalik na asin napakaray ang transmission lines, may panibagong naman na bagyo ang sa indang pinagbabantayan. Sa monitoring kan Departamento man kan Siyensya asin Teknolohiya asin kan Pag-asa, posible naman na mag-landfall ang bagyo sa Bicol Region asin mamatayan ang efekto sa Eastern Visayas asin Northeastern Mindanao. Tulos man na sinugo kan DOA ang mga power plant operators asin ang National Grid Corporation of the Philippines na pakaskasun ang power restoration kan nakaagi pa sa nang bagyo. Pabor si Senador Bongo sa propestong pagbalyo ning fundo para sa flood o kay hale sa flood control projects pasisiring sa medical assistance to indigent and financially incapacitated program o MAIF. Sa propestong 2026 budget, maut kan House of Representatives Appropriations Committee na ibalyo ang 255 bilyones de pesos na fundo para sa flood control sa ibang departamento kaiba na ang DOH. Enot nang naglatag sigo nin Senate Bill numerado 409 na nagmamaot na i-institutionalize ang MAIF program asin siguruhon ang fundo na magagamit kada fiscal year sa gabos na DOH hospitals asin specialty centers. Piglinaw kan Departamento kan Informasyon, Komunikasyon asin Teknolohiya na iligtas asin dainin makompromiso ang eGov app kasunod kan mga report na may kinaaraman sa insidente kan hacking. Sa sarong pahayag siniguro kan ahensya sa publiko ang gabos na personal na impormasyon na nakadaog sa eGov platform mantinidong ligtas, naka-encrypt asin protektado kan mahigpit na cybersecurity protocols. Inisusog sa Data Privacy Act of 2012 asin sa mga pigbidbid na internasyonal na regulasyones. Sigun sa DICT, nakaabot sa indan mga impormasyon online na data breach na kinaimbeltuhan kan eGov PH platform. Tigasabi sa report na sobra sa 30,000 na record kan mga nagreklamo ang nailantad o nakompromitir. Sa ultimong detalyes kan Bareta, iniligtas kan mga personalis kan Coast Guard Station Central Palawan ang crew kan barko na posibleng naudong mantan nagbabiyahe sa kadagatan na sakop kan Palawan. Basado sa informasyon na kaparong ng kemikal sa barko na MV Apollo Sakura, ang crew mantang nasa Puerto Princesa. Naiapod naman ini sa Coast Guard Station Central Palawan na tulos na nagpadara ng med-evac tanganing mailigtas ang buhay kan mga tripulantes.
tulos man na naihatod sa cooperative hospital sa lugar na day pinangaranan ang mga tripulantes asin ngunyan padagos ng pinagtatauan ng atensyon medikal asin nagpaparahay. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardila. Pangaran ka Newsbase Jen Matthew Balyaran as si Nicole Ann Gloriani. Data names Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Day Kalingawan masunod tulos an Our Mother of Perpetual Help Novena. Salamat kan sa inyo pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Kung ikaw ay